Uroe nyoe bajée kuneng teunak bajée putéh, bajée putéh teunak bajée mirah, bajée mirah teunak bajée ijo. Saling memburuk-burukkan. Orang-orang yang saling memburukkan orang lain, dia itu yang paling buruk. Deungoe peugah haba lôn. Ureuëng nyang tukang peugah brok gob, ureuëng nyan lumboi sa brok. Kalau ada pemimpin-pemimpin, calon-calon pemimpin yang saling memburuk-burukkan orang lain, jangan pilih dia. Mimpin paling buruk yang selalu membuka aib-aib orang, mencerca orang, mencaci orang. Gadoh teunak gob sang-sang droe geubeutôi that. Kita semua manusia serba kekurangan. Tidak ada yang sempurna. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bimujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar. Wa qala fi haditsil ukhra, Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Segenap puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah senantiasa melimpahkan berupa rahmat, nikmat, serta karunia-Nya Allah kepada kita hamba-Nya. Di antara nikmat-nikmat Allah yang besar yang dapat membahagiakan kehidupan kita dua negeri, negeri dunia yang fana ini dan negeri akhirat yang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah mulia, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan sesama makhluk Allah yang namanya manusia, supaya tetap terjaga kemuliaan yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah, beusabe-sabe dalam mulia. Allah turunkan agama melalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb tanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Agama merupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah. Oleh karena demikian, syedara lôn nyang seiman seakidah, umat Muhammad yang Allah muliakan, mari kita syukuri nikmat akal. Akal nur, nyang Allah ciptakan dalam hati sanubari geutanyoe, nyang mana deungon akal itu didapatkan mana nyang hak, mana nyang batil, mana nyang halal dan mana nyang haram. Makanya, keuhidupan tanyoe siat di ateueh muka bumoe Allah dang-dang tamaté tawoe bak Allah. Apabila lé geutanyoe jipimpin tuboh oleh akal, berbahagialah. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Berbahagialah yang mana orang-orang akalnya jadi pimpinan tubuhnya, sedangkan hawa nafsunya tertawan. Maknanya, udeb tanyoe dang-dang tamaté jipimpin tuboh tanyoe oleh akal. Talu, hawa nafsu. Apabila akal nyang pimpin tuboh tanyoe talu hawa nafsu, maka deuh ngon mata ulée dan mata hati geutanyoe, yang benar itu benar kita kerjakan, dan deuh ngon mata ulée dan mata hati geutanyoe, yang salah itu salah kita tinggalkan. Berbahagialah orang-orang yang tubuhnya dipimpin oleh akal. Sebaliknya, wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Celaka, binasa bagi mereka-mereka yang hawa nafsunya yang memimpin tubuhnya, sedangkan akalnya tertawan. Tuboh tanyoe jipimpin lé hawa nafsu, talu akai. Apabila tuboh ka jipimpin lé hawa nafsu, talu akai, deuh ngon mata ulée dan mata hati geutanyoe, yang benar itu salah dan yang salah itu benar. Karena Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Innan nafsa la'ammaratu bisu." Sesungguhnya hawa nafsu mengajak manusia kepada kejahatan. Pat tatanda teuma tanyoe ka dikuasai oleh hawa nafsu? Udeb geutanyoe selalu menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Kadang-kadang tapeubuet-buet maté gob bah maté keudeh. Tapeubuet-buet seungsara gob bah seungsara keudeh. Tapeubuet-buet jeuet keu mudarat gob mudarat keudeh. Asai keuntungan keu pribadi geutanyoe. Apabila buet tanyoe menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, yang tubuh kita telah dipimpin oleh hawa nafsu, maka buet geutanyoe tanteut ngon buet komunis ataupun PKI, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Haleue, hareuem, hana mau tahu. Oleh karena demikian, berlindung kita kepada Allah. Bibiôk sapoe teuk umu na ka 50, 60 thon ka umu. Bibiôk sapoe teuk dang-dang tamaté. Jadilah akal sebagai pimpinan tubuh kita supaya bahagia. Jangan hawa nafsu yang memimpin tubuh kita. Apabila hawa nafsu yang pimpin tubuh geutanyoe, maka rasa malu hilang pada diri manusia. Ketika rasa malu tidak dimiliki lagi oleh manusia karena nafsunya yang memimpin tubuhnya, maka ketika itu derajat manusia lebih rendah daripada derajat binatang. Ngon binatang, meuhayum binatang ngon manusia. Bak watée sifeuet malée hana lé jiduek bak tuboh manusia. Ureuëng hana seumayang hana malée ngon Allah. Ureuëng suap menyuap hana malée ngon Allah. Ureuëng korupsi hana malée ngon Allah. Ureuëng pajoh riba hana malée ngon Allah. Ureuëng meu'en judi hana malée ngon Allah. Ureuëng adu domba hana malée ngon Allah. Ureuëng meuzina hana malée ngon Allah. Ketika malu tidak dimiliki lagi, maka ketika itu derajat manusia itu lebih rendah daripada derajat binatang. Nyan gapai dikeurek ata haba lôn peugah. Walaupun hayeu that tanyoe komandan, bos, ngon binatang meuhayum binatang, bak watée malée hana iduek lé bak tuboh manusia. Nyang gapai. Tong gapai kan? Gapai dikeurek. Bék bak babah ladôm peugah ayat, baca hadis, meunyak ni lapangan deungon meutuah, han tajeuet peugah ureuëng mukmin pun. Bék lagée nyan ureuëng nyan. Jangan kita nampakkan diri kita di hadapan Allah dan hadapan manusia sebagai orang-orang munafiqun, orang-orang munafik. Mulutnya ngomong A, perbuatannya B. Mulutnya ngomong, baca ayat, baca hadis, perbuatannya selalu menyimpang aturan Allah. Oleh karena demikian, berlindung kepada Allah daripada tubuh-tubuh yang dipimpin oleh hawa nafsu. Mudah-mudahan bacut sapoe teuk umu geutanyoe dipimpin tubuh geutanyoe oleh akal. Walau tidak punya harta, walau tidak punya pangkat jabatan kekuasaan, yakinlah hidupnya selalu dalam ridha Allah. Kenapa? Karena akal yang memimpin tubuhnya. Bèk pimpin lé nafsu. Nyi pimpin lé nafsu, teungku meutuah, nyan syaitan di likot. Selalu kepada kejahatan. Oleh karena demikian, tameulakèe doa bak Allah. Pulom tanyoe nyang ka umu 50 leubeh kan, ka rab-rab maté teuh. Beujipimpin tuboh lé akai. Meunyak bahagia, meunyak deuh nyang beutôi nyan beutôi, tapeubuet, dan meunyak deuh nyang salah nyan salah, geutanyoe keubah. Ya. Kemudian juga nikmat sehat yang diberikan oleh Allah merupakan nikmat yang paling mahal harganya. Pajan barô tathèe nikmat sehat nyoe meuhayum bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang masih muda sudah kena ginjal, cuci darah, mantong muda ka sakét paru dan jantong hanjeuet keureuja lé, berjalan 100 meter sudah capek. Kemudian teungoh mangat peugah haba khém-khém ngon syedara, jiék darah 230, stroke. Gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot hanjeuet tapeugah haba lé. Bak watèe nyan taneuk jak u masjid han ék lé, taneuk jak u meunasah han ék lé, taikot majelis taklim han ék lé, bahkan tajak toh ié, tajak toh èk jiba teulegom. Ketika sakit telah menimpa tubuh kita, sadar yang bahwa begitu mahal nikmat sehat yang Allah berikan. Oleh karena demikian, kesehatan merupakan nikmat yang paling besar, nikmat yang paling mahal. Syukuri nikmat kesehatan. Peule ibadah kepada Allah, peukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan tamah nikmat-nikmat yang lain. Mai tanyoe uroe nyoe watèe taeu watèe sehat bak tuboh lagèe-lagèe. Sang-sang sehatnya atra droe teuka atra Allah bri. Sombong, angkuh. Bumoe nyang tanyoe gidong nyoe, teumpat tanyoe éh, teumpat tanyoe mita raseuki. Lagèe-lagèe kon atra Allah peugöt, sang-sang tageupeugöt lé mak lé yah. Bukti, takalon badan meungkong batèe, sapai meubani kayèe. Óh tapeuduek céng tatimang teunaga lhèe ton. Tapi, uroe Jumat, lhèe neuk aneuk meuseujid, rinyun meuseujid han ék dilangkah. Nyan ban kufur nikmat Allah. Oleh karena demikian, selalu kita berdoa kepada Allah, kiranya kesehatan yang Allah berikan, kita syukuri, kita perbanyak ibadah kepada Allah, kita jauhkan perbuatan-perbuatan maksiat dan murka Allah, kiranya Allah akan tambahkan nikmat-nikmat lain kepada kita. Kemudian, salah dan salam sama-sama lé geutanyoe tapeutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi kita umat, ulama merupakan lampu bagi kita umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jauh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah kita umat Islam yang awam, saya rasa bukan dakwah Maulidil Nabi tapeugöt bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Berkat ilmunya para ulama tanyoe taturi Allah. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama kita tahu tata cara ibadah. Berkat ilmunya para ulama, gleh hati tanyoe daripada penyakit najis, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur, yang bisa membatalkan ubena pahala ibadah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayah, saudara sekalian, para jamaah dakwah yang dimuliakan Allah. Ulama juga al-ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah daripada para nabi. Watée takheun waréh na maurus. Apa yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama? Bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, munakahat, muamalat, jinayat, dan sebagainya. Lewat lisan para ulama, kita mengerti hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga, jangankan kita sebagai hambanya, umat daripada Muhammad, Allah sendiri memuliakan ulama. Dalam Al-Quran Allah nyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Kalau memang Allah Sang Khalik telah memuliakan orang-orang yang berilmu, tidak ada alasan bagi kita mencaci dan menghina para ulama. Karena ulama orang-orang yang dimuliakan Allah. Bukan ulama menyatakan dirinya mulia, bukan pengakuannya mulia, tapi pengakuan Allah sendiri dalam Al-Quran. Ulama, orang-orang punya ilmu itu diangkat derajat dan dimuliakan oleh Allah. Bak malam nyoe, tulông catat biuk haba ulôn tuan. Para datuk dan jamaah nyang ka hadir, tulông catat haba ulôn tuan bacut. Na saboh keulompok manusia di ateueh peurmukaan bumoe nyoe nyang hana sayang dan cinta kepada para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir, laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Kenapa? Karena mereka musuh-musuh Islam, musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena demikian, kalau ada orang mukmin yang sifatnya mencaci, menghina para ulama, berarti sifat orang kafir laknatillah. Nyoe, tateukeudi lam kawan geutanyoe, apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, apakah orang berpangkat, kita hamba Allah, umat Muhammad, yang namanya kita ini adalah ulama, orang yang Allah muliakan. Ada di antara kita yang mencaci, menghina, dan memfitnah para ulama, nyan utak tanyoe santeut ngon utak Yahudi, utak tanyoe santeut ngon utak Nasrani, bahkan santeut ngon utak komunis ataupun PKI, apabila benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Tidak ada alasan, apakah demi pangkat, apakah demi jabatan, apakah demi kekuasaan. Tidak ada alasan ulama dicaci, ulama dihina. Ulama orang-orang yang Allah muliakan. Inoe daerah tanyoe na ureuëng teunak-teunak ulama nyoe? Meunyoe na, nyan utak kaum PKI. Soe barangkasoe. Meusabe-sabe keudroe-droe teusama-sama level, tidak boleh saling membenci. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja orang mukmin itu bersaudara, diikat oleh iman dan Islam. Fa aslihu baina akhawaikum, damaikan saudara kamu yang telah bertikai, yang telah saling salah paham. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Takut olehmu akan Allah, pasti mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman Islam itu saudara kita. Apakah dia Aceh, apakah Jawa, apakah Batak, yang namanya iman Islam itu saudara kita. Tidak boleh saling mencaci, tidak boleh saling menghina. Innamal mu'minuna ikhwah. Oleh karena demikian, sama-sama lé geutanyoe uroe nyoe, jaga diri, jangan sampai mencaci orang-orang yang Allah muliakan. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Tameulakée doa bak Allah kepada para alim ulama, Allah selalu beri sehat kepada mereka. Kiranya mereka dapat membimbing ayah-ayah, mak-mak, dan aneuk-aneuk geutanyoe di sinoe yang belum mengerti agama. Mudah-mudahan dengan bimbingan para alim ulama, anak-anak kita ke depan akan menjadi anak harapan bangsa, agama, dan negara yang sangat kita cintai ini. Kemudian, takzim ikraman ulôn tuan kepada Bapak PJ Bupati yang diwakili oleh Asisten 1, kemudian kepada Bapak Camat Kecamatan Manyak Pait, dan juga kepada Bapak Danramil ataupun yang mewakili, Bapak Camat, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, Bapak Imam Mukim, dan juga Bapak KUA, MPU, dan Wakil MPU, juga kepada atuk penghulu yang telah berhadir pada malam berbahagia ini, dan salam cinta kasih sayang kita semua kepada para talabah dan tawalib, anak-anak kita yang masih belajar agama di dayah. Moga kiranya Allah berikan istiqamah kepada mereka. Moga kiranya diberkati ilmunya. Karena kenapa kita harus berdoa kepada mereka? Karena ketika mereka berhasil diberkahi ilmu oleh Allah, alim, menjadi ulama, kembali ke tempat masing-masing, manfaat kepada umat, manfaat kepada umat, manfaat kepada umat. Makanya doa kita selalu iringkan kepada anak-anak kita yang sedang belajar di dayah-dayah. Moga Allah istiqamahkan hati mereka dan sabar atas tantangan dari tangan, supaya mereka menjadi para alim ulama ke depan yang akan memberi ilmu agama kepada anak-anak cucu kita di masa yang akan datang. Kemudian, yang terakhir, kepada panitia dakwah Kecamatan Manyak Pait yang ulôn tuan muliakan. Sigohlom lôn tuan peugah haba panjang lebar tentang Maulidin Nabi, mari sama-sama tanyoe nyang na HP-HP Android, tulông keubah HP siat. Bék meu'en HP. Bak tanyoe jinoe hana lé akhlak lôn kalon. Hana lé akhlak jinoe. Trok jamé u rumoh, hana tamé peugah haba lé ngon jamé, peumulia jamé, gadoh lop HP. Lheueh nyan duek bak keudè kupi, pakat ngon jép kupi, hana meurumpok peugah haba lé ngon, taloe ngon HP. Nyoe malam nyoe tulông tanyoe nyang rayeuk-rayeuk pulom nyoe, Bapak Datuk Penghulu, tolong simpan HP. Karena saya teringat satu kata-kata abu rohani kita, Abu Tu Blang Bladek. Hana jiduek sifeuet peumulia bak ureuëng-ureuëng nyang hana mulia. Geutanyoe apabila hana sifeuet mulia, hantom pernah memuliakan orang lain. Malam nyoe lôn jamé di Manyak Pait. Dari Bireuen lôn tuan langkah keunoe, lôn keubah keuluwarga dan aneuk-aneuk murit lôn, lôn langkah keunoe untuk memberi sedikit mauizah kepada Bapak Atuk Penghulu dan sebagainya yang ka hadir kepada malam nyoe. Mari sama-sama lôn jamé, peumulia jamé malam nyoe. Teukeudi na ureuëng telepon geucok hana peue-peue, na SMS balah. Bék geutanyoe teungoh dakwah 2 jeuem ngeulaloe ngon HP. Hieng lé na lagée ureuëng pungo. Keubah HP siat. Bah? Beumeuakhlak bacut. Hai tanyoe atuk-atuk, pane jeuet hana akhlak. Malée teulah. Ha, tanyoe datuk nyoe kan contoh teuladan bagi rakyat. Masa atuk lagi ceramah main HP? Itu atuk kurang ajar. Jadi keubah HP dia. Dia tameu'en lom. Habéh dakwah 2 jeuem, tameu'en lom HP sampai poh 4 beungoh sigoe takaba. Ha. Ti kira-kira karab azan, taéh, bék taseumayang. Nyan nyang paih. Meu'en ju HP, karab azan, piôh. Ya éh, seumayang, bék. Nyan cukôp göt. Bah, geupatéh sikrek amanah Abi. Bék meunan hanjeuet, buka keubah HP siat. Meunyoe na ureuëng telepon, cok, meunyoe hana, bék meu'en HP siat. Sabab lôn kalon kemarin ada dakwah di Masjid Al-Falah Langsa. Nyang ipeuduek lé awak Forkopimda, lé wali kota. Ati Syaridin Meureusa, keluarga juga lôn tuan. Jadi, mulai phon acara dalam masjid, alai Isra Mi'raj, alai menyambut Muharram katanya. Menyambut Muharram. Bapak Kadis datang, Bapak Dandim datang, Bapak Kapolres, Bapak Kepala Dinas, semua. Mulai phon dakwah dari Allah, assalamualaikum protokol, baca Quran, shalawat, i bapak-bapak kepala dinas mandum ngon HP. Dakwah lanjut. Tidak punya akhlak, tidak punya moral. Geutanyoe nyoe beumeukhlak malam nyang bacut. Kan boleh nanti laén main HP lagi, kan boleh. Nyoe bak acara-acara meunan. Iki, iki. Iki, jaga. Nah, keubah HP siat. Nah, meunyoe na peureulée kadang-kadang ada orang telepon, ambil, tak apa-apalah. Ada SMS, balas boleh. Nyoe kan. Ing lé geuh ureuëng pungo. Nyoe malam nyoe, bah, keubah HP siat. Ibu-ibu pih keubah HP siat, ibu, bah. Neungieng eunteuk. Meunyoe ka ipeugah SMS, cayang, ipeugah lé lakoe nyan woe ju. Bék preh lé, bah. Ya, woe kadam lakoe, hana peuleueh meutamah anggota sidroe teuk eunteuk. Bokah. Jadi malam nyoe dakwah dalam rangka memperingati hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digagas oleh Bapak Camat dan atuk-atuk penghulu Kecamatan Manyak Pait. Kita berdoa kepada Allah, moga kiranya, moga kiranya, moga kiranya dakwah malam ini memberi berkah kepada kita semua. Karena sebagaimana Allah telah bukakan pintu rezeki kepada kita, sebagaimana Allah telah bukakan pintu pangkat jabatan kekuasaan kepada kita, moga kiranya Allah bukakan satu lagi kepada kita, kunci pintu hati kita. Walau kita dibuka kunci rezeki oleh Allah, banyak harta kita, dibuka kunci pangkat jabatan kekuasaan oleh Allah, tanpa buka kunci pintu hati, tidak akan membahagiakan dunia dan akhirat. Walau dia punya harta, walau dia punya pangkat jabatan, kekuasaan, tapi kalau pintu hatinya masih terkunci, jangan mimpi bahagia dunia akhirat. Tapi kalau sudah dibuka kunci pintu hati kita, dinampakkan oleh Allah dengan mata zahir dan batin kita. Yang benar itu benar kita kerjakan, dan yang salah itu salah kita tinggalkan. Oleh karena demikian, kita mohon kepada Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, lagée kamoe teuduek-duek malam nyoe, ya Allah, berhadapan muka, bertatangan dada, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, juga Bapak Atuk dan tokoh-tokoh masyarakat, sebagaimana malam hari ini duduk berhadapan muka, bertentangan dada, karena cinta kepada Rasul-Mu, ya Allah, sebagaimana kami duduk-duduk malam ini berhadapan muka, beginilah kiranya Engkau dudukkan kami, ya Allah, dalam syurga-Mu bersama Rasul-Mu, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin." Di antara nikmat-nikmat Allah yang agung yang Allah berikan kepada kita umat Muhammad, yaitu lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahirnya Baginda Rasulullah merupakan nikmat yang paling agung, nikmat yang paling besar. Siapa yang menyatakan lahirnya Nabi besar Muhammad merupakan nikmat yang paling agung? Allah sendiri membuat pengakuan dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus Muhammad, engkau hai Muhammad, melainkan rahmat sekalian alam. Bansigom donya nyang paleng besar, seluruh alam kenal Allah berkat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, rahmat lat batat kayée batée trok bak binatang jirasakan rahmat kelahiran Rasulullah. Kiban makna jirasakan rahmat oleh binatang? Tidak boleh menyakiti binatang, tidak boleh menzalimi binatang. Kalau sampai kita zalimi binatang, sakiti binatang, walau dia itu binatang tidak punya akal, dimasukkan kita oleh Allah dalam nerakanya Allah. Dalam satu kisah, pada masa Rasulullah ada seorang sahabat, Na sidroe sahabat geupuwoe eungkôt geujok bak peurumoh neuh. Geucok eungkôt neupeuduek bak dapu. Hana geutôb, alèh ho neujak siat, abéh ipajoh eungkôt lé mi. Dudoe beungéh geuh, geujak seutôt mi pajoh eungkôt geureumpok, geukurong mi lhèe uroe lhèe malam hana geubi makanan, maté mi. Geujak sahabat Rasulullah geujak tanyong bak Rasul, "Ya Rasul, peurumoh lôn meunoe-meunoe, meunoe keujadian, geudrop mi nyang pajoh eungkôt geukurong lhèe uroe maté mi, kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" "Ureueng inong gata asoe nuraka." Rupanya begitu hebatnya syariat Nabi kita Muhammad. Jangankan kepada orang Islam sesama mukmin, binatang kita sakiti, dimasukkan kita dalam nerakanya Allah. Lantas sahabat neupeugah lom, "Ya Rasul, ureueng inong lôn taat, patuh, dan sangat kuat beribadah." "Walau ureueng inong gata taat, karena menzalimi dan menyakiti binatang, istri kamu adalah ahli neraka." Simak saboh. Menyakiti binatang saja dimasukkan kita dalam neraka Allah. Begitu rahmat lahirnya baginda Rasul. Apalagi kalau saling menyakiti sesama Islam, apalagi sampai dendam, apalagi sampai memutuskan tali silaturahim. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Selisih paham biasa namanya manusia. Dendam bukan sifat orang mukmin. Dendam bukan sifat orang Islam. Dendam sifat orang kafir, sifat orang-orang munafiqun, orang munafik. Orang mukmin tidak boleh ada dendam dalam hatinya. Selisih paham yang namanya manusia itu biasa. Yang jangan dendam. Kadang-kadang ka 30 thon mubeungéh hana meugét-gét lom. 20 thon ka. Sente masa Belanda, men masa Jepang, tak uroe nyoe mantong. Neuteupeue sentimen Pak Datuk, sente masa Belanda, men masa Jepang, sentimen. 30 thon nyang ka u likot sang-sang lagèe baroe mantong bak punyueng. Dendam mendendam. Apalagi sampai memutuskan tali silaturahim. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah haramkan masuk syurga bagi mereka-mereka yang memutuskan tali silaturahim. Koh-koh syedara, dendam mendendam. Leubeh-leubeh karab pemilu kada. Jangan beda baju menjadi musuh. Silakan bajunya beda. Kita umat Islam satu. Al-Islam kal jasadil wahid. Saudara kita tidak boleh saling menyakiti. Tanyoe asai ka pemilu ka paki, asai ka pemilu ka meukab, asai ka pemilu ka meuyeuh, gadoh peugét droe lagèe asèe tapi. Nyoe Pak Datuk simak beugét. Bèk Datuk tukang peupaki gob lam gampông tu. Asai ka pemilu kada, gampông ubé pluek ka tujoh boh keulompok. Keulompok keuchik datuk saboh, keulompok imam saboh, keulompok duson saboh. Ka paki ka cribri. Kadang-kadang adoe ngon aduen hana paih lé. Ikheun lé adoe, "Hai, jak tajieb ié bak keudè nyan." "Hana ék lôn, pakon?" "Awak kon awak tanyoe bak keudè nyan." Aduen teupeu kon awak tanyoe saboh ruhuem tateubiet. Saboh keuluwarga ka kon awak tanyoe gara-gara beda baju. Uroe nyoe bajèe kuneng teunak bajèe putéh, bajèe putéh teunak bajèe mirah, bajèe mirah teunak bajèe ijo. Saling memburuk-burukkan. Orang-orang yang saling memburukkan orang lain, dia itu yang paling buruk. Deungoe beugét haba lôn. Ureueng nyang tukang peugah brok gob, ureueng nyan lumboi sa brok. Kalau ada pemimpin-pemimpin, calon-calon pemimpin yang saling memburuk-burukkan orang lain, jangan pilih dia. Pemimpin paling buruk yang selalu membuka aib-aib orang, mencerca orang, mencaci orang. Gadoh teunak gob sang-sang droe geubeutôi that. Kita semua manusia serba kekurangan. Tidak ada yang sempurna. Makanya, hidup ini saling mengisi kekurangan. Kesempurnaan yang ada pada saya, isi kekurangan yang ada pada orang lain. Sempurna yang ada pada orang lain, isi kekurangan yang ada pada saya. Kalau saling mengisi kekurangan, yakinlah tidak ada kekurangan. Tapi kalau saling mencari kekurangan, sampai mati masih ada kekurangan. Jeulaih. Jeulaih atu. Na paki atu. Meunyoe na peuki peugah droe lagèe asèe ju. Kon nyan meunyoe atôk hana peuki pane keunong. Nyoe nyang tapeugah atôk-atôk nyang meupeuki, nyang peuduek dakwah pih atôk, kiban keunan atôk teuma. Meunyoe atôk hana salah, hana keunong. Atôk nyang salah nyang keunong. Meunyoe atôk-atôk tukang peupeuki ureueng, nyan atôk lagèe asèe. Meunyoe atôk hana roh, berarti atôk mulia that, hana lagèe asèe. Meunyoe atôk tukang peupeuki ureueng, atôk kayak anjing. Jeulaih? Peugah haba beujeulaih-jeulaih malam nyoe. Gadoh asai ka pemilu kada, ka meukab, ka meukab, ka meukab, ka meukab. Keuchik hana paih lé ngon duson, duson ngon duson hana paih, adoe ngon aduen hana paih. Gadoh meukab, gadoh meuyeuh sidroe seupôt. Asai ka pemilu kada, ka paki. Jeuet paki-paki. Beda baju silakan. Kita mau memilih hak kita. Pilih siapa yang berhak yang mau kita pilih. Tapi yakinlah, yang terpilih pasti yang Allah pilih. Karena kita tidak tahu siapa yang dipilih oleh Allah, makanya kita memilih. Ada yang pilih nomor 1, ada yang pilih nomor 2. Tapi yang pasti menang yang Allah pilih, yang kita tidak tahu. Oleh karena demikian, bèk paki, bèk cribri. Mari, ukhuwah. Kenapa bangsa Aceh hari ini tidak punya lagi kekuatan? Pakon tanyoe bangsa Aceh hana lé kekuatan? Pakon uroe nyoe hana lé disegani oleh bangsa luwa, hana lé dihormati? Ureueng Aceh ka cribri, ureueng Aceh gadôh paki, bahkan paki barokon meulhö. Meunyoe barokon gampông Tualang Baru, na ureueng meupaki beukelahi. Nyan gampông blah deh hana jiteupeue teungku. Langsung dibuat perdamaian oleh Datuk Penghulu dan orang-orang tua, didamaikan. Hana jiteupeue gampông laén, gampông nyoe meupaki. Uroe nyoe meupaki di Aceh, peuék bak TikTok. Teumeunak di Aceh uroe nyoe meupaki bangsa Aceh sabe bangsa Aceh, peuék bak TikTok, peuék bak Facebook. Nyan teumeunak, inan nungku meutuah meutasydid teumeunak. Lam meucadu bak mim meuteubare lam, mim meuteubare ma, itamah keuh lam, lam ma keuh. Mudah-mudahan teumeunak, teumeunak. Kok malée bangsa Aceh. Peuék bak TikTok teumeunak. Peuék bak TikTok saling memburuk-burukkan, saling memburuk-burukkan, saling memburuk-burukkan. Nyan tapeugah dot bangsa mulia, Pak Iduek mulia, ngon bui gét bui. Meuri lam kawan teungab na rhueng bagi lam kawan. Tidak boleh. Ukhuwah, persaudaraan ini yang kita bina. Jangan perselisih paham itu kita perbesarkan. Allah tidak rela, Allah tidak senang, Nabi tidak senang orang-orang yang memutuskan tali silaturahim. Hana peue na butuh, na peue na bangga-bangga droe. Teukeudi lam kawan nyoe na ureueng nyang ka lheueh jak haji, ka lheueh umrah lhèe goe sapo, menyantun anak yatim dan sebagainya, tapi masih sifatnya memutuskan tali silaturahim, walau hajinya sudah lima kali, walau umrahnya sudah lima kali, jangan mimpi masuk surganya Allah kalau saling memutuskan tali silaturahim. Jaga beugöt datuk-datuk penghulu. Na ureueng-ureueng selisih paham peudamé. Yang kedua, dalam pemilu kada jaga jangan ada money politik. Bèk gadoh suap. Asai ka tamong politik ka péng 200, péng 100, péng 200, péng 100, cok péng top luk, cok péng top luk. Rasyi wal murtasyi finnar. Orang yang sogok dan yang menerima sogok isi neraka. Jeulaih tu. Bèk atôk tukang bagi péng tu. Ladôm kok malée teuka nyan teungku tukang bagi péng. Alah, hai teungku palis ke. Droe-droe ku malée gara-gara teungku nyan. Nyan meunyoe na teungku, inoe teungku imum. Abu Imum Syik, roh gobnyan bagi péng, duek rapat, peucat Imum Syik. Duek rapat, peucat imum. Jak duek imum munafék. Pasék. Inoe hana kan? Hana jok-jok péng rab pemilu kan? Hana, ya ka lheueh uet le. Kembali kita kepada permasalahan. Lahir Baginda Rasulullah menjadi rahmatan lil alamin, rahmat bagi sekalian alam. Meunyoe meunan bék paki, bék cribri. Lôn teuingat that Teungku meutuah, pakon lôn peugah ureuëng kuat paki peugét droe lagée asée. Lôn bak siuroe lôn duek di Tambun Kruku. Abu Paloh Gadeng, Allahyarham, guru kita bersama, Allahyarham, Abu Tu, pajoh pulok ngon tapé. Teungoh duek-duek neukheun lé Abu Paloh Gadeng bak lôn, "Faisal, tanyoe bék tameutabiat lagée tabiat asée." Meunan kheun Abu bak lôn. Lôn hana muphom kiban tabiat asée. Geukheun lé Abu, asée watée lahé bak ma jih, lhée neuk aneuëk asée nyan bak binéh jingki, jimeukhém-khém, jimeuyang-yang lhée neuk aneuëk asée nyan. Rayeuk, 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 rayeuk aneuëk asée nyan. Sikrek meurumpok tuleueng, jimeupaki, jimeukab, bée-bée maté lhée boh asée nyan. Sikrek tuleueng. Meunan cit tanyoe uroe nyoe. Politik itu perkara yang paling kecil ketimbang akhirat. Jangan korbankan akhirat gara-gara politik sesaat. Gara-gara untuk 60, 70 tahun kehidupan kita dunia, kita korbankan akhirat. Hingga Allah haramkan masuk surganya. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Hingga sampai memutuskan tali silaturahim gara-gara pemilu kada. Nyoe bék. Meunyoe biet droen tukang paki, berarti saban droen ngon asée. Atuk beuh peugah, neupeugah atuk bak ureuëng gampông. Hai masyarakat lôn, nyoe pemilu kada karab. Meunyoe mupaki-paki, nyan berarti tanyoe saban tabiat tanyoe lagée tabiat asée. Pak Datuk peugah bak masyarakat. Pak Datuk beuh, neupeugah beu, neuteu'oh peugah kan? Neuteu'oh kan? Oh, nyan han teu'oh ulang lom. Beuh, bék paki-paki, eh? Bék paki-paki. Tidak baik. Permusuhan itu bukan sifat orang mukmin. Dendam bukan sifat orang mukmin. Saling, kita umat Islam ini saling mengisi kekurangan. Tega deungon le, beuhe deungon mufakat. Kekuatan dalam persatuan kesatuan. Sebagaimana malam hari ini, persatuan Atuk-atuk Kecamatan Manyak Pait yang dikoordinir oleh Bapak Camat Manyak Pait melakukan Maulid Akbar. Walau penonton hana le ka le, hai ka na gob tadi. Biasa di noe ureuëng dah seumeubeuet, malam nyoe dakwah cit-cit. Biasa beuet di kamoe di noe ureuëng. Eh? Mah na pucit. Eh. Kah mak ayah. Jadi, tidak boleh saling bermusuhan, tidak boleh saling dendam dan saling memburuk-burukkan. Jadi, kekuatan ada dalam persatuan. Peujampoh lidi, sapu lidi. Tarawot ôn u, tacok sapu lidi, sikrek-krek sapo tabagi bak bapak atuk dan mandum nyang ka hadir. Sikrek sapo lidi, sapu lidi. Tayue sampoh brôh, ijak brôh han kan? Mandum tamat sineuk sapo sapu lidi, tapakat sampoh brôh. Hai ijak brôh. Tapi kita satukan sapu lidi itu, barang 200 biji, 300 biji, kita jadikan satu sapu. Insya Allah, mandum brôh ijak. Nyan ban perbandingan persatuan dan kesatuan. Kalau kita cerai-berai, kalau kita pecah belah, jangan mimpi ada kekuatan. Karena kekuatan di dalam persatuan dan beuhe deungon mufakat. Sesuatu hal yang kita kerjakan harus musyawarah. Jangan sendiri-sendiri. Kalau terjadi masalah, tidak berani kita bertanggung jawab. Dan kita tidak ada kekuatan dan tidak ada keberanian. Tapi kalau kebersamaan, insya Allah. Insya Allah. Leubeh-leubeh Pak Atuk tanyoe harus hati-hati. Selama Prabowo lôn baca lôn ubak nyan, bak media. Nyoe pak keuchik, pak keuchik, pak atuk-atuk yang menyalahgunakan uang desa akan dikarantinakan dalam penjara oleh Bapak Prabowo. Nah, hati-hati. Pak Duek nyang ka peuhabéh péng lah. Hati-hati. Meunyoe hana habéh hana peue-peue. Meunyoe hana habéh salah. Habéh bak beutôi. Nah, sabab na ladôm Bapak Datuk peugöt proposal 30 juta. Untuk apa? Untuk PKK. 15 untuk PKK, 15 untuk Bapak Atuk. Ini yang jadi masalah. Ini jadi masalah. Ya, nyang kira-kira nyang hana meuho péng gampông abi pre. Lé Bapak Presiden Prabowo mengincar atuk-atuk yang salah. Nyoe kan? Ya, Pak Camat kan? Atuk-atuk nyang berbuat salah. Pajan ijak u Aceh, pajan ijak u Aceh, pajan ijak u Aceh. Nyoe ka na di Aceh. Intelijen-intelijen sudah ada di Aceh untuk akan memeriksa atuk-atuk yang salah. Mudah-mudahan atuk di Manyak Pait selamat semuanya. Amin. Walaupun uang sudah diambil, kembalikan cepat-cepat. Ya, tidak masuk. Kah. Meunan ibu-ibu, oh mak-mak lôn. Bèk pake-pake, umi beh. Bèk pake-pake ibu-ibu. Leubeh-leubeh mak-mak ibu-ibu ngon suami. Tidak boleh beugöt-göt ngon suami. Muliakan suami. Teungku, suami lôn hana seumbahyang. Hana seumbahyang urusan suami ngon Allah. Hak istri, senangkan suami. Muliakan suami, hormati suami. Kalau ingin surganya Allah, jangan sakiti suami. Jangan berbantah dengan suami. Ureueng inong daerah lôn ideh di Bireuen le that ureueng inong pungo lôn nyoe. Umi, ideh di Bireuen kok jai ureueng inong pungo uroe nyoe. Ureueng inong nyang na HP-HP Android, ketika suaminya tidak di rumah, dia chat sama orang, sama laki-laki lain. Dia bilang di situ lewat chat, "Cayang." Apa cayang lakoe gob? Chat that ka jinoe nunggu. Ureueng inong ka chat-chat ngon lakoe gob, hana galak lé ma aneuk ngon lakoe droe, ka galak ma aneuk ngon lakoe gob. Inong-inong ka galak mayang-ayang ngon lakoe gob, ngon lakoe droe hana galak mayang lé. Ngon lakoe droe, tapi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Beungéh keu lakoe. Meunyoe ngon lakoe gob, "Cayang." Cayang lakoe gob. That jai jinoe perselingkuhan lewat media elektronik. Kop jai deungoe. Kop jai ureueng inong. Nyang orang inong nyan hana lé akai uroe nyoe. Jadi umi, lôn tanyong sikrek bak umi lôn. Neujaweueb umi ibu-ibu, ibu, umi, na hawa tamong syeuruga? Beutôi, na hawa tamong syeuruga? Muliakan suami. Suami beudôh beungoh jak keureuja, com jaroe suami. Ayah nak beurangkat, com jaroe suami, beumeureumpok raseuki nyang halal dan seulamat dalam perjalanan, bèk na musibah. Nyan peurumoh. Woe lakoe teuk, "Assalamualaikum," jeumput lom, com lom jaroe lakoe. Nyan istri salehah. Na inoe Manyak Pait ureueng inong com-com jaroe lakoe? Pat tacok. Uroe raya ka na neucom sigoe. Na, alhamdulillah, alhamdulillah. Lheueh nyan i rumoh beutari ngon lakoe. Lheueh tamagun beungoh, tapeusingkot, tasampôh abée. Geumanoe dua boh tima, bèk geupreh u jeuet. Beuh, manoe, pasoe pakèk bajèe nyang gèt-gèt. Lagèe malam nyoe lôn kalon tari-tari keudeh. Dit nan tari mantong ngon lakoe i rumoh ka jeuet. Sabab tanyoe ureueng inong meunyoe tateubiet bak pesta, acara dakwah, tari keudeh. Taeu teuk i rumoh, meukeulutôh-keulutôh, meukeulutôh-keulutôh. Gadôh ngon bajèe beukah geutik i rumoh turot teupot. Ideh bak lôn, lôn kalon inoe hana, inoe lôn gèt-gèt ureueng inong inoe lôn kalon. Meunan cit tanyoe suami beugèt-gèt keu peurumoh, bèk dot-dot peurumoh, bèk poh-poh peurumoh, hék that peurumoh i rumoh, muliakan peurumoh geutanyoe. Muliakan, muliakan. Karena hék that peurumoh i rumoh bak geukeureuja, geurhah bajèe aneuk, geurhah bajèe ayah, tagun bu keu aneuk, tagun bu keu ayah, peujaga rumoh dan sebagainya. Hék that ureueng inong. Oleh karena demikian, muliakan istrimu. Muliakan istrimu, berilah penghargaan dan kemuliaan karena hék that ureueng inong i rumoh bak jaga aneuk. Kah, kembali tanyoe kepada dasar lom, yang bahwa lahir Nabi kita Muhammad merupakan nikmat yang paling agung, yaitu rahmatan lil alamin. Jadi, bèk paki, bèk cribri di antara geutanyoe. Maka ukhuwah persaudaraan itu yang sangat dianjurkan. Karena dalam satu hadis Rasulullah menyatakan, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku, tidak ada yang lebih baik daripada dua perilaku tersebut. Maknanya cukup baik. Apa perilaku yang cukup baik itu? Yang pertama, al-imanu billah, beriman kepada Allah. Yang kedua, memberi manfaat bagi manusia yang lain. Dengan apa dia beri manfaat? Bil maqal, dengan lisan. Para teungku, para ulama memberi ilmu-ilmu lewat lisan kepada umat. Yang kedua, bil jah, dengan kekuasaan. Bapak Keuchik beri kemakmuran kepada rakyat, beri ketenangan, ketenteraman kepada rakyat mengenai administrasi kampung. Jangan beratkan mereka, beri kepada mereka kebahagiaan. Senangkan rakyat, bahagiakan rakyat dengan program-program yang baik. Yang ketiga, memberi manfaat kepada umat bil mal, dengan harta, perbanyakkan sedekah kepada fakir miskin, anak yatim, dan tempat-tempat agama. Kemudian yang keempat, bil badan. Kalau tidak mampu dengan lisan, kita tidak punya kekuasaan, kekuatan, dan bukan pemimpin, juga tidak punya harta. Satu lagi, beri manfaat kepada orang lain dengan badan, dengan tenaga, apapun yang bisa kita perbuat. Kemudian, ayah-ayah, para atuk, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, beri manfaat. Dalam hadis yang lain, Rasulullah menyatakan, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas, afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min." Hamba yang paling dicintai Allah, hamba yang paling disayang oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Amal yang paling utama adalah memasukkan rasa senang dalam hati orang-orang mukmin. Menyenangkan hati orang mukmin adalah perbuatan yang paling mulia. Ka han ék tabi manfaat kepada orang lain, jangan sakiti mereka, jangan zalimi mereka. Kadang-kadang geutanyoe tapeumilih kada pih kana ancaman-ancaman. Nyoe ka lahé daerah kamoe kana ancaman-ancaman tu. Nyoe meunyoe hana neutôb nyoe ingat beuh, hana neutôb nyoe ingat beuh. Hanjeuet tanyoe kuéh-kuéh lagée nyan akai. Beri hak kepada mereka. Kita boleh seperti kita, orang lain juga boleh seperti orang lain. Hanjeuet geutanyoe lagée tanyoe jeuet, igob hanjeuet lagée gob, lagée tanyoe. Nyang kuéh that akai. Hanjeuet, tidak boleh saling menyakiti. Nyoe lôn deungoe kana i lapangan. Ini ada Bapak Kapolsek ataupun Bapak Danramil, Bapak Camat, periksa di lapangan. Tidak boleh ada orang-orang Islam mengancam gara-gara pemilu kada. Tangkap mereka yang mengancam sesama muslim. Droe. Anu na, anu ancam-ancam gob, ka ingat, han ka piléh lôn, ka ingat, ka ingat, ka ingat. Geutanyoe keu jeuet ingat, hai, ka ingat, nyoe ka piléh kèe kan, nyoe ka ilanya kèe, ka ingat, ikèe pih ulanya kah. Balah jeuet sigoe. Iya, tu na deungoe. Ka meu'èlan ancam-ancam, asai ka pemilu ka ancam, tang-tang droe geumat nyawöng gob. Tang Tuhan jih. Bèk yo neu, ikèe tang singoh tan yo. Idon kaya, igeurta, neupeugah jahat, ikèe Aceh si taba lagèe gah. Meunan kheun. Nyoe kon bai geurta. Lagèe bencong beugöt droe. Bèk yo, tanyoe hana salah, sabe peue salah, bah? Hanjeuet, tidak boleh saling mengancam. Ya, tidak boleh saling mengancam. Kemudian, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam cinta kepada umat luar biasa. Nabi Muhammad cinta kepada umat luar biasa. Tidak ada nabi dan rasul yang cinta kepada umat seperti cintanya Nabi kita Muhammad. Dalam satu riwayat, ketika datang Jibril memberi kabar bahwa Rasulullah sudah dekat dengan ajal, mau wafat, menangis Rasulullah. Geuklik Rasulullah, bulut mieng Rasulullah ngon ie mata, dan bulut ija rida geupakèk lé Nabi. Begitu tangisan Rasulullah ketika berita datang dari Jibril bahwa beliau hampir-hampir ajal kembali kepada Allah. Ketika Rasulullah menangis, ditanya sama Jibril, "Wahai kekasih Allah, Hana tieb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Budiadari ka ipreh gata, syurga ka geuhias, dan para malaikat siap menghantarkan gata, Muhammad, untuk menghadap Allah. Tapi lôn kalon gata mantong taklik tarôh ie mata. Peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe? Bak watée geutanyong lé Jibril lagée nyan rupa, geujaweueb lé Nabi geutanyoe deungon linangan air mata, "Wahai sahabat lôn Jibril, ie mata lôn ro nyoe Jibril kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe Jibril. Teutapi, ie mata lôn ro nyoe Jibril adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Begitu cintanya Nabi kepada kita umat. Keuneuk wafeuet woe bak Allah, teuingat keu umat, neuklik Nabi nyang ban sayang keu umat. Geukheun bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe mantong na lôn, umat lôn ka macam-macam Jibril. Pakri singoh watée lôn hana lé Jibril, kiban umat lôn Jibril?" Nyan ban Nabi neupike keu geutanyoe umat. Padahal syurga telah disiapkan pada budiadari malaikat, tapi mengingat kepada umat, menangis sejadi-jadinya Rasulullah. Kemudian riwayat nyang laén, watée uroe bangkét singoh, nyang phon that geubangkét, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak watée nyan geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe Jibril?" Jaweueb lé Jibril, "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat Muhammad. Uroe bangkét, uroe neuneuk pasoe lé Allah ahli syurga dalam syurga, uroe neuneuk pasoe lé Allah ahli neuraka dalam neuraka." Bak neujaweueb lé Jibril uroe kiamat, uroe bangkét, maka Nabi neukalon lam padang mahsyar nyang begitu luas, meusidroe hana manusia. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat Jibril, umat lôn lôn kalon meusidroe hana Jibril, peu kheueh umat lôn ka gata pasoe dalam neuraka Jahannam?" Subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah yang telah meletakkan rasa cinta, kasih sayang Nabi kepada umat luar biasa. Hana geutanyong Khadijah, istri yang paling neucintai. Hana neutanyong Fatimah, aneuk yang paling neusayangi. Hana neutanyong Hasan Husein, cuco yang paling neugalak lé Nabi. Hana neutanyong sahabat nyang peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, nyang bantu Rasulullah. Nyang geutanyong, geutanyoe nyoe umat geutanyong, "Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril? Peue umat lôn ka gata pasoe dalam neuraka Jahannam?" Begitulah cinta Rasulullah, sayang Rasulullah kepada kita umat. Bahkan singoh ketika didirikan mizan timbangan amal, kebajikan dan kejahatan, talo kebajikan, meunang kejahatan, neucok seureuban Nabi, neupeuduek ateueh kebajikan. Nyan ban neubantu, nyang neupeunan deungon syafaat uzma nyang mengherankan Nabi dan Rasul nyang laén. Nyan ban sayang Rasulullah dan cinta kepada geutanyoe umat. Teuma tanyoe jinoe tatanyong bak droe teuh. Na cinta tanyoe keu Nabi, na sayang tanyoe keu Nabi. Meunyoe cinta dan sayang seukeudar peugah-peugah bak babah mantong lôn sayang cinta keu Nabi, bék la'an tanyoe, ticém tiong jih peugah haba. Tiong ticém tiong itam nyang kana nyang deuem bak punggong keubeue. Ateueh rhueng keubeue, takreh lidah tapeujaga, jeuet jipeugah haba, "Nèk awak, nèk awak, nèk awak." Jeuet peugah haba di ticém, nyoe kon peugah haba uroe nyoe. Buet, beubeutôi-beutôi cinta keu Nabi. Yang pertama, bukti cinta kita kepada Rasulullah. Babah tanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Meunyoe ureuëng nyang cinta kepada seseorang, selalu dia sebut-sebut orang yang dia cintai. Umat Muhammad yang cinta Rasul, selalu mulutnya berselawat kepada Nabi. Kalau cinta kepada Nabi, ngomong, "Saya cinta, saya sayang Nabi," tapi tidak mau berselawat kepada Nabi, munafiqun, munafik. Mulut ngomong cinta Nabi, perbuatannya tidak mencerminkan cinta Nabi. Beuleu seulaweuet. Peue-peue nyang jeuet laju seulaweuet, le macam seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه وسلم. Jeuet cit nyan. Ha, jeuet nyan seulaweuet laén jeuet cit. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Nyan pih jeuet. Hanjeuet nyan seulaweuet laén pih jeuet. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Nyan pih jeuet. Hana nyan seulaweuet laén pih jeuet. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah. Laén pih jeuet. يا حبيبي يا حبيبي حبيبي يا محمد، يا رسول الله يا خير كل الأنبياء، يا حبيب. Jeuet cit. Pokok jih beu le seulaweuet keu Rasulullah. Umi, lôn tanyong sikrek neujaweueb beujujur, bék sulet-sulet. Babah tanyoe bak watée berbicara dusta, mulut orang-orang yang ngomong dusta lebih busuk daripada bau bangkai. Bée bangké gét, gét lom bée babah ureuëng teumulet. Umi, na neumeuseulaweuet keu Nabi? Hana gét deuh sigoe teuk. Umi, na neumeuseulaweuet keu Nabi? Alhamdulillah, na 300 goe siuroe. Hana, peubuet sit meupép-pép keu gob. Beu le meuseulaweuet. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong. Masa jahiliyah ureuëng inong hana yum mak. Udeb-udeb itanom. Meunyoe basa gasa tanyoe ureuëng Aceh, ngon pliek meuhayum pliek ngon yue ureuëng inong mi. Jameun jahiliyah, lahé Rasulullah neuangkat martabat derajat ureuëng inong. Bak tamé jeulamé mantong na 30 manyam jeulamé. Meunyoe jinoe peuet juta leubeh deungon dua, 30 manyam padub 120 juta saboh moto ka payah taba. Nyan ban yum ureuëng inong. Kadang-kadang walaupun teutangieng, kadang-kadang hi deungon dua ngon reudok santeut hi. Poh 5, poh 6 ka payah jeue hana tateupat ilée. Tapi geujeuet peugah 30 manyam. Pakon? Akper seukolahnya. Na sikula Akper, Akademi Perawat, bajée putéh sabab watée tapeuriksa 9 thon mantong honor. Sabab that jai jinoe di bak lôn na nyang ka piôh. Hai hana lé jak rumoh sakét, hase teungku. 9 thon ka lôn honor, hana ibi sapeue. Kok sayang, jak sikula kok jak abéh péng, hana pat keureuja lé nyan. Nyang keu nyan Indonesia Raya. Sikula meutamah aju-aju, awak kuliah meutamah aju-aju. Ka. Awak jak Akper meutamah aju-aju. Alèh nyan doktor meutamah aju-aju. Rumoh sakét hana meutamah. Ho taneuk jak teuma? Peugawai awai gohlom pensiun. Pat taneuk pasoe teuma? Kon hana pat, kon hana pasoe, hana pat tapasoe teungku. Meunyoe tapeutamong keunan inan ka lhèe, tapeutamong jih ka limong pui pupuk, hai pupuk. Jadi honorer. Berapa tahun? 9 tahun. Ada yang 12 tahun, ada yang 15 tahun. 2 tahun lewat langsung pensiun. Igob trép keureuja, tanyoe 2 thon ka pensiun. Hai ka sép masa nyan. Alhamdulillah. Jadi, beu le meuseulaweuet, bah? Bulom droeneuh ureueng inong, aneuk-aneuk nyang ubeut ataupun cuco, beuna adat lagèe ureueng jameun. Karena tanyoe neupeugah lé Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu mulai ayunan hingga liang lahat. Kiban makna mulai ayunan? Geupeurunoe lé mak, até geupeuratéb aneuk geupeuék. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Taudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Taudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Nan mi, bèk salah-salah nyan kalimah la ilaha illallah. Al-Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Jadi Al-Quran Allah turunkan melalui Jibril kepada Muhammad tiga rupa, huruf, makhraj, dan tajwid. Baca Quran sesuai dengan munazzal, huruf kita jaga, tajwid kita jaga, makhraj kita jaga. La ilaha illallah menjadi kunci pembuka syurga untuk menutup neraka. Tapi kalau Al-Quran yang Allah turunkan kita baca bukan sebagaimana munazzal, mukhalafah munazzal, hana tajaga tajwid, hana tajaga makhraj, hana tajaga huruf, la ilaha illallah jadi kunci pembuka neraka untuk menutup syurga. Makanya baca beutôi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inoe ka tiru irama Sipian. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe putôh takheun meunan ureuëng teusak jeuet hana trok nafah. Tanyoe nyang trok nafah han jeuet dosa teuh. La ilaha illallah. Bèk. La ilaha illallah, la ilaha. Han jeuet. Di ureuëng jameun di gampông geutamah lôn di teungoh. La ilaha, lôn ha illallah. Aléh soe yue tamah lôn di teungoh. Na bu nyan, ilôn mak lôn teumé deungoe geukheun meunan lôn protes, duek lôn lôn. Mak bèk mak kheun meunan han teunuboh makna, hai, jameun kon han soe tham-tham, maka jak ka tham-tham. Beungéh geuh. Geutamah sambông di teungoh, ladôm na nèk, mami. Aneuk ijak sikula, guru mak. Cuco keubah bak nèk. Nèk ka tuha geucok pasoe layon peuratéb. La ilaha. Ka abéh nafah sigoron di mami. Geuteumé peugah haba ngon cuco, "Eh, aju cuco, cak teuk kayue mak bak sikula. Eh, aju. Lôn ha illallah." Nyang paih bak dhoe geutapeuduek beujuka ruda mami nyan u likot. Han jeuet meunan. Ijih irama ada tuha, irama tuha, tapi saboh nafah. La ilaha illallah. Bah maté bak ayôn mami hana peue-peue. Beubeutôi mi beuh. Ladôm na ayah ma ayah ayang teungku. Lôn pernah lôn deungoe, lôn dot kok brat. Kiban meuratéb, la ilaha ratéb, apali geutot pijét. Pijét jimeunari, keubiri jimeuratéb. Beupajan meuratéb keubiri teungoh meurot lam blang ipan. Ulok-ulok ureuëng Aceh teungku. Han jeuet. Gét geukheun teungku geupaleuek, la ilaha ratéb, apali geutot pijét. Pajan geutot pijét di apali, hana geutot. Na mi hai bèk neukhém. Na ya. Han jeuet. Jinoe ka na lom leueu bak YouTube kok geura meuratéb. Aléh pat daerah Medan lé pat. Leumah bak YouTube kok ngeuri meuratéb. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aléh kiban ratéb. Na leueu bak YouTube, hana meupat, lé pat, lé Medan, lé pat, ipeugah lé ngon lôn. Ipeuleumah inong teungku ratéb. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Kok ngeuri ratéb. Na inoe manyak pahit. Dipak lam pageue ju keudeh. Beubeutôi ratéb. La ilaha illallah. Tanyoe ladôm pih jamaah até meuratéb bak meudoa pih saboh macam di gampông tu. Teungku imum beutôi geubaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Jamaah sagai meurok, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha." Ka teungeut lé geuh. Duek rot teungku imum lom nyak lé umpeuen. Gura-gura meuratéb. Inoe hana, gét-gét inoe di Tualang Baru gét-gét meuratéb kan? Gét meutuwah. Pak atok atau meuratéb. Biasa meunoe tanyoe. Idéh leu-eu. Mainoe hana muphom. Le keuchik-keuchik kamoe ideh, datuk-datuk ideh, até bak masalah agama hana ru. Jak beuet geupeugah majelis taklim, ateueh hanjeuet hadir, le that urusan laén. Tuha peuet, tuha lapan hanjeuet jak beuet. Nyan ideh bak kamoe. Meunyoe peugah rapat, na phi biôh sapo, keumpeuen, gohlom mugreb ka na u meulasah. Meunyoe pakat jak beuet, jumus-jumus hantom deuh u meulasah. Ideh bak kamoe deungoe, na pak keuchik hanjeuet keunong beuet ciret geuh. Nyan meunyoe na pak keuchik beuet, tanom ju keudeh udeb-udeb, keupeue pak keuchik lom nyan. Nyoe na jak beuet mandum datuk kan? Nah, inoe na. Teuka Pak Camat, Pak Camat tanggung jawab. Kalau Pak Keuchik tidak ikut pengajian, kalau Pak Keuchik tidak bisa agama, Pak Keuchik tidak bisa ibadah, Pak Camat tanggung jawab. Nah, Pak Camat. Tekan Pak Keuchik, tanyong Keuchik, na geujak beuet, na geujak beuet, pecat Keuchik. Itu baru betul. Masa ureueng tayue jak beuet, aneuk miet tayue jak beuet, masyarakat tayue jak beuet, Pak Keuchik hana geujak beuet. Itu tidak boleh. Atuk ya, atuk jadi ketua majelis taklim. Bèk meuté tamong péng teken surat, Pak Datuk hadir selalu. Kalau masalah adalah fee-nya sikit-sikit. Selalu hadir Datuk. Tapakat jak beuet, tidak boleh hadir Datuk. Halangan. Atuk-atuk tak bisa pakai. Nyoe dak beungèh Pak Keuchik, geulong aku beungèh malam nyoe hana masalah, bah. Nyan meunyoe na Pak Keuchik, Pak Keuchik, Pak Camat hana geutem, han geujak beuet, Pak Keuchik atuk tanom ju keudeh. Gohlom meuninggai bèk tanom abéh, tanom tighan. Nah, tidak boleh, kita contoh teladan bagi masyarakat. Ya, setelah kita ajak masyarakat, kita juga berbuat. Bèk peugah mantong jak beuet, tanyoe hana tajak, pane jeuet. Itu tidak baik. Itu atuk tidak bertanggung jawab. Atuk bukan pemimpin. Walau dia pemimpin, tapi itu bukan sifat pemimpin. Pemimpin selalu hadir dengan masyarakat dalam bidang agama, juga dalam bidang pemerintahan. Ikut hadir bersama. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.